DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to 2 minutos lampas alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asing telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asing kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po ni Huwebes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta enot sa lado lokal. Nasa linya po si Chief Jamie Nasalita. Chief G, maray na hapon. Natunugan ni ABC Federation President Cap Jupit Fernandez kaso hapon na nagbisita si Governor-elect Noel Rosal sa Pantao District Hospital sa Barangay Pantao sa Libon. Basado sa kapitan ka nasabing barangay, dahil man siya nagduman mas kinasampangan lang kan sa iyang harong ang ospital sa pagsabing nasusupog man siya na magprintera ninhuli sa public knowledge na siya nasa ibong nakudal ka nakaaging eleksyon alagad ngunyan na si Governor Rosal Ann Guminana naghalat sa naman siya na ipaapod kan gobernador. Ilang kapitan daing rason na dahi siya maghampang o magduman kundi baka magdua-dua ang gobernador tabaka isnabon siya kana ka kapitan alagad kun kay ABC Jupit Fernandez bako man siya arog kaan total tapos naman ang eleksyon tapos na ang politika kung kaya respetado man niya in kaso ipaapod siya kan gobernador. Natunugan kan DCGP News na maski June 30 pa ang pag-asumir kay ni sa pwesto alagad bisita na ang governor-elect ang mga pasilidad, mga ospital sa Lindongkan Provincial Government kan Albay, digdi sa kapalibutan arog digdi sa tercer distrito kan probinsya. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto mga tugang, Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. nasa linya si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon. Angel, maray na hapon. Please come in. Nagpakanid ang Philippine Statistics Authority Bicol sa publiko manungod sa penalidad nakakahampangon in kaso madakop asin mapapatunayan ang si isay man na individual na nagpapabakal nin birth certificate, national ID asin iba pang civil registry documents sa man iba-ibang social media platforms. Sa abiso na ipaluwas kan panrehiyon na opisina kan PSA, may gotindong ipinagbabawal ang pagpabakal o distribusyon nin mga dokumento sa kang birth certificate, marriage certificate, death certificate, certificate of no marriage, security paper as in national ID. Sigon sa ahensya na sabi mga dokumento, anda ay pwedeng ipabakal, ipanao, ipadakulo na ang kopya na wala nin otorisasyon, ang ahensya magin ang pamimiki kaini. In kaso maka-experience o makaresibin nin tangro, manungod sa nasabing transaksyon, tuloy siling i-report sa indang Fraud Management Division para sa magkakanikong aksyon as in disposition. Mga dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you, Angel.
Mientras tanto, si Karen Alan nasa linya. Karen, maray na hapon. Please come in. Bilang pagselebrar kan lokal na gobyerno kan Legazpi kan National Heritage Month, may aktibidad ngunyan digdi sa Museo de Legazpi and City Government of Legazpi kung siya'y naimbitaran ang DCGD News sa soft launching of the Bicol Heritage Exhibit na may titulong heredasyon, a Bicol Heritage a Journey Through Time. Ang aktibidad na ini, partisipado kan man iba-ibang local artists digdi sa probinsya ng Albay kung sa inakatalaan ilan sa ngunyan ang sa indang mga art exhibit na minasimbolo sa kagayunan kan Bicol sa paagi kan mga painting as in sculptures. Mantang may mga ipipresentar sa art exhibit, gigibuon mo na ang ribbon cutting sa presensya kan mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Legazpi, halagat sa ngunyan Sir Joshua, day pa man ini nagtutuon. Yaon digdi, ang agum ni abogadong alkalde kan Ciudad Alfredo Garbin na si Mrs. Nastin Garbin na iyong maripresentar sa iyang alkaldeng agum. Yaon man ang consultant kan lokal na gobyerno sa culture and arts sa si Dr. Ramon Arañeses, si incumbent councilor Luis Gutierrez, ang city tourism office personnel as in mga tag-museo de Legazpi. Ang mga exhibit sa ini, may hiling iyan digdi sa ikaduwang eskalon kan Museo de Legazpi kung saan magiging available ini sa public viewing puhon alas 8 min aga hasta alas 5 min pagsuhapon. Karen Ala, DCGD News. Salamat, Karen. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Planong buhayon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang orihinal na papel kan National Food Authority o NFA na iyoan mayor na buyer kan lokal na paroy sa mga paraoma. Sigon sa Presidente, gusto niyang ibalik ang sistema ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. kung sa'y nagbabakal ang NFA ng paroy sa panahon ng produksyon o kaya aranihan para mamantenir ang presyo asin nagpapalawas ng baga sa merkado sa kada lean season para rin maglangkaw ang kantidad kini. Sa mga nakaliis na taon, nalimitiran ang mandato kan NFA sa buffer stocking asin pag-import ng bagas matapos na ipautob ang rice tarification law. Paliwanag kan Presidente, dapat mas aktibo ang papel kan NFA sa lokal na merkado. Kung may babalik ang sistema, makakatabang ini na masigurong may magkakanigo na dilensya ang mga paraoma asin may abot kayang bagas para sa mga parabakal. Sa ngunyan, pinaguro na nakan administrasyon kung paano may papautob ang pagbabalik sa lumang sistema kasabay ang posibleng pagtalaan ng minimum na presyo sa pagbakal ng paroy asin pagpapatibay sa mga pasilidad kan National Food Authority o NFA. Mga tugang nagpasiring sa Timor-Leste ang mga representantes kan Department of Justice o DOJ, National Bureau of Investigation o NBI asin ng Bureau of Immigration tangani nang makipagkooperar sa pagbabalik sa Pilipinas kay dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves Jr. Enot na kinaugma kan DOJ ang naging desisyon kan gobyerno kan Timor-Leste na pauliun sa nasyon si Teves na mahampang sa kasong murder asin pigtuturong utak sa panggadaan kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa pahayag kan Presidency of the Council of Ministers of Timor-Leste, pigtukonsiderar nindang threat sa national security as in public order kan nasyon si Teves kung saan dapat sanang hampangon kini ang mga kaso. Apuer pa kini, daiman in legal na autorisasyon si Teves tangani nang magtinirpa sa Timor-Leste. Kasunod kan administrative deportation decision, pinatawan man in 10-year ban sa pagbabalik sa Timor-Leste ang dating kongresista katakod kan domestic laws on migration and asylum kan nasabing nasyon. Mientras tanto, kinumpirma na po kan kampo ni dating Representative Arnolfo Teves Jr. ang pagbabalik ini digdi sa Pilipinas. Sa katunayan, nagpadara na ng mga representante ang kampo kini sa Department of Justice o DOJ, Bureau of Immigration o BI as in National Bureau of Investigation o NBI may kinaraman sa pagbabalik ini sa nasyon. Sigon sa pahayag kan Legal Counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, nagpasiring na sinda sa DOJ, BI as in NBI
para hagadon ang eksaktong oras asin lugar sa pag-abot kan sa indang kliyente. Patayuan kini na masigurong matatawan ng legal na representasyon pag-abot pa sana sa nasyon. Nangapudan man ang kampo ni Teves sa mga naunang bita na ahensya na igalang ang sa indang legal na obligasyon asin matawan linaw ang impormasyong karapat-dapat na makuha bilang mga abogado kan akusado. Piglalao man naman na magkakaigwanin online press conference ito pasyo bandang alauna rin pagkauto para sa mga dagdag na impormasyon. Nakapreparar na po ang Armed Forces of the Philippines o AFP kung kaipuhanon ang sa indang tabang kanibapang law enforcement agencies manungod sa pig-aantipasaran na pagbabalik sa nasyon kay dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves Jr. Kung kay AFP Public Information Officer Chief Colonel Cerces Trinidad, maigpit nindang pigbabantayan ang development sa deportation process sa nasabi ng dating legislador. Magigirumduman na nagpasiring sa Timor-Leste ang mga personahes kan Department of Justice, National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration, tanganin ng makipagkooperar sa gobyerno kan Timor-Leste sa pagbabalik nasyon kay dating kongresista Teves. Mas pinakusog pa kan Department of Agrarian Reform o DAR ang pagtabang sa pagmantener kan kalinigan asin katatagan kan Karuod Watershed. Sarong importanteng pinagkukuhaan ng tubig para sa mga kaharungan, irigasyon asin agrikultura sa 7 lugar sa sirangan na parte kan Bohol. Sigon sa ahensya sa paagi ini kan reforestation sa irarom kan programang Trees for Unity na inilansar kan Nobyembre 2022 kay bahan ng lokal na gobyerno kan Bohol asin iba pang ahensya. Sinabi pa kini na importante ang pagtatanom nin kahoy tanganin ng maiwasan ang pagrasay kan daga, maibalik ang likas na yaman asin mamantener ang sufisyenteng supply nin tubig sa mga salog asin sa mga dam na nagsusupply sa mga sakahan asin komunidad. Siniguro po kan Department of Migrant Workers o DMW na pigtututukan na ang Migrant Workers Office sa Los Angeles, California ang 2 Filipino fishermen na naputulanin muro mantang nagatrabaho sa magkahiwalay na fishing vessels sa Honolulu, Hawaii. Sigun po sa DMW, pigtawan kan ahensya ng medical support ang 2 Pinoy na naaksidente mantang nagtatrabaho. Kinumpirmar man kan DMW na ang mga naputol na muro kan sarong OFW ang naibalik na matapos ang operasyon sa iya mantang ang saro padagos na pigbubulong ang sa iyang hand injuries. Nagbabalik ang paggamit kan mga negosyo nin ghost receipts tangani ng makaiwas sa pagbayad nin tamang buwis. Ini ang pinatanid ni Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. kasunod kan paglatag nin kasong kriminal laban sa cosmetic company na Ever Bilena dahil sa paggamit kaini nin peking mga resibo tangani ng mabawasan ang mga paninimbagan kaini sa buwis. Dinawan doon man ni Lumagi na dai na pagbaloon pang gibuhon ini kan mga may tagsadiri nin negosyo tangani ng maiwasan ang pagbayad din buwis dahil day maduwa-duwa ang BIR. Katuwang ang Department of Justice na magsampah nin kasong kriminal asin tax evasion laban sa mga nagagamit nin ghost receipt. Nagbutas na sa pwesto ang presidente asin Chief Executive Officer kan Maharlika Investment Corporation o kaya MIC na si Rafael Consing Jr. Sigon kay Consing, nagsumiter siya nin sa iyang qualified courtesy resignation kasuhapon. Ang MIC iminukna sa irarom kan Republic Act 11954 na mamanihar kan Maharlika Investment Fund ang pinakainot na sovereign wealth fund kan Pilipinas. Mandato kay ning gumibo nin pangharaluyan na kita hali sa mga strategic investment kan nasyon tangani mas pakusugon pa ang national assets asin makatabang na maggibo nin mga trabaho na mapakaray sa pamumuhay kan mga Pilipino.
nadiskubre ni House Deputy Majority Leader asin La Union Representative Paulo Ortega V na nagresibi ng confidential funds hali sa opisina ni Vice President Sara Duterte ang mga pangaran na may hawig sa pirang senador asin kongresista. Sinabi ni Ortega, nakakaag sa acknowledgement receipts na sinumitir kan Office of the Vice President sa Commission on Audit ang mga pangaran na Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John A. Lapid Jr., Clarice Hontiveros, Christine Apligate Estrada, asin Denise Tanya Escudero. Kasabay pa kini ang mga pangaran na Chris Solon asin Paul M. Solon. Nakaapelyido nin sarong kongresista asin Canor Adrian Contes, nakataning nin sarong bake shop. Tinawan doon ni Ortega na makaugma na paulit-ulit na pigagamit ang mga peking pangaran nagari hinugot sana sa sine asin showbiz. Sinabi pa kaini na kwarta kan tawo ang pinaghururong digdi kun kaya wara sindang maipahiling na ebidensya na tunay ining mga tawo. Magiging parte ini sa mga matibay na ebidensya sa paparaning impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa pong mga bareta, sinugo ni Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Henry Aguda ang National Privacy Commission o kaya NPC na pangaranan na ang mga kumpanya asin app na paurutrong nagbabalgar sa data privacy rights kan mga Pilipino. Ini bilang kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pangatamanan ang seguridad asin kaligtasan kan publiko online. Sigun kay Secretary Aguda, dapat magpalawas ng monthly privacy report card ang NTC para madiskubre ang nakakapagkomitir ng mga violasyon sa data privacy rights kan mga Pilipino. Sa paagi kan monthly privacy report card, ibibiklab kada bulan kung arin na mga kumpanya ang nakakasunod sa mga regulasyones sa data privacy asin kung si isay ang padagos na mga nagpapabaya. Welcome para kay House Committee on Basic Education and Culture Chair Roman Romulo ang lakdang kan Department of Education o DepEd asin Commission on Higher Education o kaya CHED na bawasan ang general education subject sa kolehiyo asin ibaba ini sa senior high level kan K-12 program. Sa naging pagdangog kan komite, kinumpirmar kan DepEd na igwanin 5 asignatura sa kolehiyo na ibabalyo na sa grade 11. Ang mga asignatura naman na Art Appreciation, Contemporary World, asin Ethics, iyo ang dagos ng hahalion dahil na pag-aadalan na sa Social Studies, Good Manners and Right Conduct asin Arts na parte kan Basic Education Curriculum. Inihayag po kan Commission on Elections o COMELEC na pigihiling ninda ang posibilidad kan paggamit kan automated counting machines o ACM sa maabot na barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE sa December 1. Sigun kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, plano nindang gamiton ang mga ACM sa piling mga lugar sa nasyon para maparikas asin mapagtibay ang pagbilang nin boto. Madagos man ang paghanda kan COMELEC para sa BSKE sagkod sa daay panglay na nagsasabing ipag-oktaba ang nasabi ng pirilian. Nakalatag naman ang mga plano kan COMELEC sa nasabi ng eleksyon siring kan ginibo sa May 2025 midterm elections. Kasabay sa mga lakdang iyo ang ginibong pagboto, mall voting asin priority polling places para sa mga kasabay sa vulnerable sector, siring kan senior citizen, persons with disabilities asin mga bados. Katakod kini sa giraray na nag-apilar ang COMELEC sa Marcos administration na madagdagan giraray ang 2,000 pesos na honorarya kan mga paratokdo na maserbi sa barangay asin SK election. Sa giraray po na pinagtibay kan Asian Development Bank o ADB ang sa indang suporta sa mga nasyon sa Southeast Asia kasabay na digdi ang Pilipinas. Kasabay kan ADB na magtaon in $24 billion na suporta para sa mga nasyon sa Southeast Asia sa masunod na tulong taon.
Sinabi kan ADB na ang pamumuho ng ini makakatabang para mas pararumon pa ang kooperasyong pangrehiyon asin pakusugon ang koneksyon, pag-uswag kan investments hali sa pribadong sektor, energy integration asin food security. Ipinahayag ini kan ADB sa katatapos pa sana na 16th Indonesia, Malaysia, Thailand Growth Triangle Summit na ginibo sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa panuri pong detalye kan barata sa lado nasyonal, pig-iimbestigaran kan mga otoridad ang sarong viral na insidente kung sa tulong individual ang ginamit ang sarong kanal sa Makati bilang paramientras na istaran. Naglakop sa social media kan Martes ang sarong video na nagpapahiling na may nagluwas hali sa loho kan drainage canal sa kanto kan VA Rufino asin Adelantado Street sa Barangay San Lorenzo. Sigun sa Makati Police, base sa CCTV footage, 3 tawo ang sunod-sunod na naglaog sa kanal bandang alas 4 nin hapon kan Lunes. Sa inisyal na investigasyon, pigmidbid sinda na mga palaboy hali sa Barangay Pio del Pilar. Nakuaman sa laog kan kanal ang nagkapirang gamit arog kan screwdriver, plies asin wrench dahilan para si repon ang posibilidad kan kriminal na aktibidad. Nagbutwa sa investigasyon na ang kanal sarong konektado sa Sarong Creek asin posibleng may koneksyon sa drainage system sa Amorsolo Street. Mientras na nag-abot naman sa lugar ang mga representante kan pag-abot program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD para aramon ang kamugtakan kan mga siring na persona para matawan nin magkakanigong tabang kan gobyerno. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Kaibahan si June Napoles sa Technical Department, si Jerome sa IT, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, Charlie Ron, asin Nick. Ako po ang sa indong tagapagbarata, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Realize true comfort and